Jakie są w ogóle objawy insulinooporności? Czy one są typowe, zawsze jednoznaczne, czy może niekoniecznie? No i tutaj niestety, bo to jest niestety dla pacjentek Mhm. i dla pacjentów również, co prawda, ale hiperinsulinemia, czyli nadmiar insuliny we krwi, która występuje w insulinooporności, może powodować najróżniejsze objawy. Bardzo, bardzo niespecyficzne. Z takich, które często kobiety wymieniają, to będzie właśnie zmęczenie, to będzie chęć słodkiego po posiłku, ale to również może być przygnębienie, może być to zaburzenie koncentracji. I te objawy są na tyle niespecyficzne, że trudno na przykład stwierdzić, to jest to, ja mam insulinooporność. Bo nie, diagnostyka różnicowa co może być bardzo różna. Trzeba pamiętać, że podobne objawy mogą być w niedokrwistości, podobne objawy mogą być w chorobach tarczycy. No, a nawet tutaj w różnych zaburzeniach takich jak obniżenie nastrojów, depresji, Mhm. więc tutaj trzeba pamiętać, że to jest bardzo, bardzo niespecyficzne.